Non, putain. Juste pour la blague, je viens de trouver comment sortir, j'ai trouvé le mot de sortie. Je suis parti pour faire toute la voie. Je mets le pied, je vais pour attraper la prise finale et j'ai glissé parce que j'avais marché sur une tomate cerise qui traînait là. Une tomate cerise. Nous partons au Rocher Canon pour aller essayer de passer jour de pluie. Il est mardi. Et vous savez quoi? Il commence à pleuvoir. Moi je dis que c'est un signe. Aujourd'hui ça va passer. On va passer jour de pluie, un jour de pluie. Et ça c'est beau. Yes!